Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьа абрахь имҩахыҵыз зегьы. Ҳаиқәшәара зқәуп сҩыза гәакьа, ажурналист, ашәҟәыҩҩы Екатерина Бибиаԥҳа лышәҟәы ҿыц «Алыԥшаахқәа» аӡыргара. Зегь раԥхьа иргылан, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, аамҭа ԥшааны арахь шәахьымҩахыҵыз. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит доуҳала акырӡа исзааигәоу, сусқәа рхыҵхырҭаҿ есымша исыдгыло, иара абри ашәҟәы аӡыргарагь иаԥшьызгаз, иагьсыцымҩаԥызго апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа, ранацәа, рабацәа, рашьцәа, раҳәшьцәа, шәгәы камыжькәа, аӷәӷәара аарԥшны, шәыжәлар шәахьрывагыло, иахьа абрахь шәахьааиз. Ишәыдаҳгало ашәҟәы иану ауаа Аԥсны иалкаау, аха еиҳараҩӡак здунеи зыԥсаххьоу, ма аибашьраҿ иҭахаз роуп. Ҳара иаҳҭахуп абарҭ ауаа рыбла ҳанхыԥшылан, урҭ здыруаз даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәарц, иззымдыруаз иқәыԥшу аҿар ирдырырц, рыхьӡқәа гәныркыларц, нас ҳаԥхьаҟа бираҟҵас абиԥарақәа еимырдаларц. Изеиҩсхьоу згәалашәо амилаҭ роуп аԥеиԥш бзиа змоу ҳәа ажәа иалоуп. Ус анакәха, ари ҳаиқәшәара иахьӡысҵарц ҳалшоит «Агәалашәарақәа рымш» ҳәа. Сара ашәҟәы автор иаҳасабала сшәыҳәарц сҭахуп, абра ажәа зҳәараны иҟоу автори ари аиԥылара аиҿкааҩцәеи шәажәа ҳаламҵакәа, шәцәажәара зегьы ашәҟәаҿ еизгоу ахаҿсахьақәа ргәалашәара мацарахь ииасырц, уи хықәкыс иҟаҳҵарц. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит А-Мобаил аимадара аусзуҩцәа, абри аӡыргара аиҿкааразы ацхыраара ахьҳарҭаз, иахьҳадгылаз, ҳахьеилыркааз. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи аамҭазы ашәҟәыҩҩра аасҭа ашәҟәы аҭыжьра акырӡа ауадаҩра аҵалеит. Сара аус здызуло асахьаркыратә публицистика, ашәҟәҭыжьра аҳәынҭқарра аплан иахьарбам иахҟьаны, шамахамзар, иҭыжьхьоу зегьы ашәҟәҭыжьра пату ақәызҵо, насгьы азҩымҭақәа ззыскуа пату рықәызҵо ԥшааны, урҭ рыцхыраарала мацароуп ишҭыжьуа. Убас ауаа рацәа рыцхырааралоуп уажә ишәыдызгало ашәҟәы шҭыжьугьы. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа иӡыраҳго ашәҟәы «Алыԥшаахқәа» аҭыжьраҿы аматериалтә цхыраара ҟазҵаз, еснагь ҳаилызкаауа, Гәындеи сареи иҳамоу апроектқәа рҟны есымшагьы адгылара ҳазҭо Аԥсны Афырхаҵа, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Изныкымкәа адгылара сызҭахьоу, иҭахаз аҵеицәа рыхьӡ анаӡаӡатәразы акыр зхы аџьа зырбахьоу Аԥсны атәылахьчара аминистр, Аԥсны Афырхаҵа Мераб Кьышьмариа. Сырҿиаратә ус аҿы изныкымкәа исхаҵгылахьоу, аиашьа исызизаҩызоу Аԥсны Афырхаҵа Нодар Какубаа. Иара убас абри ашәҟәы адунеи абарцаз иҵегь исыцхрааз иреиуоуп Аԥсны Афырхаҵа Виктор Тәанба, Руслан Иазыџьбеи Астико Гәарамиеи рыԥҳацәа, Иван Лакрба имаҭацәа, Алықьса Ламиа, Ҭенгиз Басариа, Зураб Багаԥшь, Леонид Бибиа, Даур Ҭыжәба, Валери Логәуа, Аслан Бжьаниа, Асҭан Агрба, Алик Смыр. Иара убас ари ашәҟәы аҭыжьраҿы сара автор схатә харџьгьы алоуп. Анцәагь длыцхраауеит, ауаагь лыцхраауеит, ибзиоу иԥшьоу аус дшаҿу дырны. Арҭ ажәақәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу Аԥсны жәлар рпоет, ажәа-сахьаркы азҟаза ду Нели Ҭарԥҳа шықәсқәак раԥхьа илҳәахьаз ажәақәа роуп. Абарҭ ажәақәа рыла ашәҟәы аԥхьажәа хациркит еицырдыруа аԥсуа поет Терент Ҷаниа. Снапҩымҭа раԥхьа иаԥхьаз, мышьҭа бзиала ҳәа амҩа иқәызҵаз, аԥхьажәа еилфаҷа, инапҩымҭа абырскыл икылхны сархив аҟны инзыжьыз Терент Ҷаниа иоуп. Терент Михаил-иԥа, ижәҩыз ашәҟәы аԥхьажәаҿ иаҳбоит, аха иҟоумашь уа ианым? Аха шәара ишәҳәарц ишәҭаху? Ҳашәзыӡырҩуеит, Терент Михаил-иԥа. Алԥшаахқәа рызкуп зҩымҭақәа рыла ҳҿар еиҵазааӡо, аԥсуара, абызшәа, ахаҵара, Аԥсны абзиабара ашәа рзызҳәахьоу ашаеҵәа Иуа Коӷониа, ажәлар Саҭанеи Гәашьа ҳәа хьыӡшьарас изырҭаз Нели Ҭарԥҳа, абзиабареи ауаҩреи рзышәаҳәаҩ Еҭери Башариаԥҳа, апоет-алирик Шамил Ԥлиа, аԥсадгьыл ахақәиҭра зхақәызҵаз Саида Дилԥҳа, зхатәы бжьы хаа зхо Гәында Сақаниаԥҳа, аԥсуа бзазара аӡыргаҩ Даур Занҭариа. Аха зыӡбахә ҳамоу ашәҟәаҿы автор аганахь иналмыжьит аԥсуа ҟазара ахьӡырҳәагақәа, ааԥсара зқәымыз Едуард Бебиа, аԥсуа ҟармаҵыс Людмила Логәуаԥҳа, жәлар рашәаҳәаҩ аиҿкааҩ Иван Лакрба, еиҭаҳәашьа змам абжьы хаа зхоу Виолетта Маан. Аха автор лхьаақәа еиҳа иӷәӷәаны ирныԥшит Аԥсны иҟалаз Аџьынџьтәылатә еибашьраан зхатә ԥсҭазаара аиқәырхара аасҭа аԥсадгьыл ахьчара еиҳауп ҳәа алызхыз аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи ирызку аочеркқәа. Алԥшаахқәа шәҟәы дууп, ҳаамҭазтәи аполиграфиа алшарақәа аныԥшуеит. Гәыкала сақәныҳәоит, амҩа бзиа иқәлааит, ҩнаҭацыԥхьаӡа ахатәы шәҟәны Анцәа иҟаиҵааит, абзиара ишәымаз, иҭабуп. Аԥшӡареи, ахаареи, аҟәыӷареи, абаҩхатәреи Анцәа изаҭәеишьаз, зыжәлар рхьааи ргәыхьи ргәырӷьареи еснагь иаласыз, дызлагылаз аԥсҭазаара исахьаркны ақьаад ахь ииаган абиԥарақәа ирымаздаз раԥхьатәи аԥсуа поетесса, гәырӷьаҿҳәаша зман ҳсахьаркыратә литература ашҭа инҭалаз Нели Ҭарԥҳа, ҳара ҳСаҭанеи Гәашьа, абас иалагоит Екатерина Бебиаԥҳа Нели Ҭарԥҳа илызкны ари ашәҟәы ианылҵаз аилкаа сахьанҵа. Сара сзы инасыԥуп раԥхьатәи аԥсуа поетесса илызкны ателефильм аԥҵара, аочерк аҩра разҟыс иахьсауз. Уи дзакәытә уаҩыз инагӡаны ианеилыскаазгьы, абарҭ аматериалқәа аус анрыдызулоз ауп. Ҽеила ҳгәаҟынӡа инаӡама, ҳгәаҵаҿ дак алԥсаан иԥҵәама, иаҳдырма, иаҳнырма иаҳцәыӡыз, ихароума зны мрашәахәан ицәырҵыз, ҽеила ҳгәаҟынӡа инаӡама, ажәа хыршәыгәгьы ҿахҵәама, аамҭа уадаҩрак иалсны, ицеит ԥсҭазаарак ҳаҩсны. Ҽеила ҳгәаҟынӡа инаӡама, епоха дук ҳаҩсны ицама, биԥарак еицыртәыз ажәа, биԥараҿы еимырдалап рашәа. Аурыс сахьаркыратә литература ахархәарала зҩымҭақәа рыла Аԥсны зықәтәылоу, аԥсуаа ҳазусҭцәоу, ҳкультура, ҳҵас, ҳқьабз, амилаҭ рацәа иӡырдыруаз лакәын Кәтол ақыҭан ииз иааӡаз, лқәыԥшра ашықәсқәа раахыс Украина ҳҭнықалақь Киев инхоз Еҭери Фиодор-иԥҳа Басариа. Уи закәытә хаараз илыҵаз, закәытә баҩхатәраз илылаз, закәытә гәыҭбааз илызҭаз, ҳажәлар рҟынӡа анагара сылшарымашь ҳәа схы сазҵаауан, Еҭери илызкны ажәаҳәара сҽаназыскуаз. Ари ашәҟәы иагәылԥханы иҳахәаԥшуеит Еҭери Басариаԥҳа лыбла разқәа. Ари ашәҟәы ҩаԥхьа иаҳнарҳауеит уи лыбжьы ссир. Еҭери Басариаԥҳа 63 шықәса шылхыҵуаз лдунеи лыԥсахит иаалырҟьаны, аха уи илҭынхеит шәҟәы гәарҭак, инлыжьит ахьӡ аԥша. Издыруаз рацәаҩны, абра нас рхаҿсахьақәа аартуп, рыԥсҭазаара ибзиаҵәҟьаны абарҭ рҭоурых здыруаз џьысшьон, аха Екатерина Бебиаԥҳа лара лымчала, лара убри зегьы гәыкала дашьҭаланы иԥшааны еиқәлыршаз, санаԥхьаҟами, даҽакала сазхәыцуа салагеит. Хымԥада, абри ашәҟәы ҳҭоурых хәҭак аанарԥшуеит ҳәа са сгәы иаанагоит са сахьахәаԥшуа. Иара урыс бызшәала еиҭагазаргьы, са сгәы иаанагоит, иҵегь ҳарҭбаауеит, иҵегь ҳажәлар ҳардыруеит, егьиуеит ҳәа убас агәаанагара сымоуп сара. Аԥсуа милаҭтә газеҭ аредактор хадас иҟаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, ашәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩ Борис Ҭыжәба игәалашәара иазкуп ажурналист лышәҟәы анаҩстәи адаҟьақәа. 20 шықәса агазеҭ Аԥсны редактор хадас иамаз Борис Максим-иԥа Ҭыжәба иажәа ааӡага есымша изцыз, пату иқәызҵоз ихаҿсахьа лашаӡа ҳгәаҿы иаанхоит, иԥсы ҭаны дааҳавагылошәа ԥхьаӡаны, агазеҭ Аԥсны аредакциахь ҳнеилоит, ҳпублицистикатә материалқәа ҳаманы. Са сзалҵӡом ари адгьыл, са сзалҵӡом, са салҵыр, ахьаа еицәахоит, са салҵыр ари адгьыл агәхьаа, агәхьаа рцәынхар ҳәа сацәшәоит. Арҭ Саида Деилԥҳа лцәаҳәақәа есымша ҳлымҳа иҭаҩуеит. 27 шықәса ракәын илхыҵуаз Саида Деилԥҳа данҭахоз. Аха уи лажәеи лашәеи есымша иҟан аиааира ахыҵхырҭаҿ. Ҳажәлар аӡәыкны еидгылан реиҵқәԥара иахылҿиааз, иахьа ҳаԥсҭазаара иаласан иҟалаз аԥсуа телехәаԥшра ашьақәгылараҿы илша ду адуп. Иаарыцқьан 15 шықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиолахәыра ахантәаҩра азызуаз Шамил Хәсен-иԥа Ԥлиа. Шамил Ԥлиа иааӡамҭацәа, иахьа уажәраанӡагьы Аԥсуа радиои ателехәаԥшреи рҟны аус зуа, изымуагьы налаҵаны, 15 шықәса напхгаҩыс иҳамаз игәалашәара лашаӡа иҳацзаауеит наунагӡа. Уи игәалашәара рыцзаарц ҳҭахуп ҳус ҳамздо, иҳаҵагылоу аҿаргьы. Избан акәзар, Шамил Хәсин-иԥа Ԥлиа драԥхьатәиуп ҳтелехәаԥшра аиреи ашьақәгылареи рзы аџьабаа рацәа збаз. Я считаю, что те имена, которые были указаны в этой книге, реально достойны памяти и нашего уважения. Что касается Шамиля Хусейновича, странно, но до сих пор эта боль утраты, она не ушла, и мне немножко тяжело говорить. Действительно, тот вклад, который был сделан им в телевидении, наверное, есть смысл удержать, есть смысл не терять, потому что каждый из вас в то время, ну и впоследствии я чуть-чуть, старались сделать телевидение таким, которое бы могло встать вровень со всеми другими телевизионными студиями стран. Аԥсуа телехәаԥшреи арадиои рхыҵхырҭаҿ игылаз рыдагьы, ари ашәҟәаҿы иахьеи уахеи сызлагылоу ари аколлектив ду аусзуҩцәа хазы иаансыжьыр сҭахымхеит. Урҭ ирызку анҵамҭақәа жәбоит араҟа. Аибашьра ашьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟаӡамызт аҽазыҟаҵаратә курсқәа. Егьыс иара аҵараиурҭа сҭаларц азыҳәаны аамзы раҟара сыԥшыр акәын. Убри аамҭа ус баша исхысымгарц азыҳәан, Екатерина Гьаргь-иԥҳа, шәара ишәгәалашәо сыздыруам, аха сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, снашәыԥхьеит ауниверситет ахьы, актәи акурс итәаз срылалыртәеит. Иҟарҵоз збон, аҵара рыцысҵон иаҩызан арҵаҩцәа, саргьы сырҵеит, даргьы сҵеит, анаҩс аԥышәарақәа анысҭиуаз, хьаак ҟамлаӡакәа, ибзиангьы исҭиит, ибзиангьы сҭалеит. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәахьеит ҳәа сгәалашәом, убри азыҳәан абыржәы схы иархәаны ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Иара уи адагьы ауниверситет аҿы аибашьра ашьҭахь аԥенџьыр ыҟамызт, аҩнашә ыҟамызт, лыҩныҟа ҳнаганы, аԥхараҿы ҳаҩнартәаны убас аҵара ҳлырҵон, убри азыҳәангьы иҭабуп, Катерина Гьаргь-иԥҳа. Шәара иахьа ишәмаҳауа убыс ҳҳәоит, абри аԥҳәыс лыԥсы лшьоу, мшәан, џьара ԥсшьара дцозаргьы, аҳәаанырцә дцозаргьы, ҭаацәала дцозаргьы, есымша акамера лыцуп, есымша лыблокноти лкалами лыцуп, абри илбо егьырҭ ирыцеиҩылшарц азы. Ашәҟәыҩҩцәа ирызку адаҟьаҿы иаҳԥылоит Ақәра Хьымӡа, апоет ссир, Иуа Коӷониа изку ацәаҳәақәа. Ашәҟәыҩҩы, апублицист Даур Занҭариа игәалашәара иазку инеиҵыху аочерк. Сара сзы кырӡа иҭакԥхықәран абаҩхатәра ду злаз, ас еиԥш иҟоу арҿиаҩцәа ирызкны ажәа аҳәара. Урҭ рхырҿсахьа нагӡаны аарԥшра сылымшазаргьы, сҽазԥысшәеит. Исыгхаз хадырҭәаап еиҵагылоу аҿар. Даур Занҭариа изкны афильм аԥҵара, нас аочерк аҩра садзыԥхьалаз лоуп Циза Гәымԥҳа. Уи иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Ари еиԥш иҟаз ауаҩы хазына идунеи абас сазааигәахартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьсылҭаз. Егьа рыхьӡ ҳаракны иуҳәаргьы, здунеи зыԥсаххьоу ауаа рыӡбахә анаҳгәалашәо, есымша алахьеиқәҵара ҳацуп. Ус алахьеиқәра мацарала имцарц азы, уажәы ҳгәалашәарақәа маҷк иаанкыланы, иахьатәи аамҭахь ҳхынҳәып. Ҳарзыхынҳәып абри ашәҟәаҿы зыӡбахә ҳәоу аҿар, уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара ҵәатәышьаҟны иаҵагыларан иҟоу, урҭ ҳгәалаҟара шышьҭырхуа агәра згоит. Агәыкреи аҟәыӷареи зцу аԥсуа ԥҳәызба ҳәа лзылҳәоит ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы адаҟьақәа ззылкуа аиҭагаҩ, апоет, аҵарауаҩ қәыԥш Алина Жьиԥҳа. Иара убас ажурналист иреиӷьу ацәаҳәақәа рзылкуеит апоетцәа ҿарацәа аӡәырҩы. Урҭ рхаҿсахьақәа ҳзырбо афотосахьақәа рыла еиқәыршәоуп ари ашәҟәы адаҟьақәа. Сара сзы инасыԥуп арҿиара знапы алаку аԥсуа ҿар ирызкны ацәаҳәақәа рыҩра, насгьы аамҭак азы ателедырраҭарақәа рызкра сахьаҿыз. Ари доуҳа еизырҳагоуп, ааӡагоуп, дара аҿар рзгьы рус ргәацнеиуа иҟазҵо акоуп. Ҳфырхацәа, Аԥсны аџьабаа зызбахьоу, амилаҭ қәԥара иалахәыз роума, ҳашәҟәыҩҩцәа хьӡырҳәагақәа роума, абарҭ инарываргыланы, аҿар рзыҳәаны хатә иго кәакьк ԥшааны абасҟак ажәаԥхақәа ирзышәкыз азыҳәаны даараӡа иҭабуп, ари крызҵазкуа усуп, избанзар даргьы уаҵәы амҩа рзылызхыз, мҩахәасҭа иқәызҵаз, абри ахәашәашьа иақәнаршәоит, иаҳа цхыраагӡахоит, абас иуваргыланы, рааӡара азыҳәан ишәываргыланы иҟашәҵо азыҳәан даараӡа иҭабуп. Анаҩс, ҳара ҳхеилак, убас, нас, аицәажәарақәа ҳаман, убас иҳаӡбеит. Аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилак ахарџьала иара абри ашәҟәы аҟны ианыԥшыз аҿарацәа, ҳамҭак аҳасабала абарҭ ашәҟәқәа 10-цырак, 12-цыра аахәан, ҩба ҳамҭас иаҳшахьеит, ҳаҭашәымҵан, 10 аҿарацәа абра иалахәу, ҳахьӡала ҳамҭас ираҳҭоит. Ҩажәак рыла аамҭа мгаӡакәаны иҭабуп, аиашаз араҟа Алиас данцәажәоз иазгәеиҭеит, аҿар рӡыргара ҳаамҭазы иара ашәҟәаҿы зыӡбахә рбо ҳфырхацәа иахьатәи ҳҭынчра зхы ақәызҵаз инрываргыланы аԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану аҿар, ргәазыҳәара ашьҭыхра рӡыргара даараӡа акрызҵазкуа ус дуӡӡоуп, убри азыҳәан иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәап. Аҵарауаа ирызку адаҟьаҿы иӡбахә ҳәоуп иналукааша аҵарауаҩ, зыхьӡ камшәо Хәыхәыт Бӷажәба. Сара сзы инасыԥуп Хәыхәыт Бӷажәба иеиԥш иҟаз аҵарауаҩ сишцәажәартә аҭагылазаашьа ахьсымаз. Инагӡаны дыздыруаз џьысшьон ансамбль Шьараҭын ашьаҭаркҩы Едуард Бебиа, аха абри ауаҩ иԥсҭазаара ҭысҵаауа саналага, еиҳагьы исбарҭахеит шаҟа дҵаулаз, шаҟа дыԥшааҩыз, иааиԥмырҟьаӡакәа уахи-ҽни еиԥшьны аус шиуаз. Аԥсны жәлар рартист Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа ҳаԥсуа культуратә ԥсҭазаараҿ зыхьӡ алкаатәу еҵәа ссирк даҩызоуп. Раԥхьаӡатәи аԥсуа аҟармаҵыс ҳәа изышьҭаз Аԥсны жәлар рартист Лиудмила Лагәуаԥҳа, лыбжьы аԥшӡареи, лҭеиҭԥши, лдоуҳатә беиареи уамашәақәаҵәҟьа еиқәҿырҭуан. Уи лашәеи, лажәеи, лыуаҩреи мрашәахәаҵас иԥсаҟьаны дыздыруаз, дыззааигәаз, лҟазара зныруаз зегь ҳгәаҵа иҭаԥсоуп. Уи ҳара ҳҟармаҵыс. Лиудмила Лагәуаԥҳа згәы ҭбааз, згәы разыз, зегь ҳаидкылан ҳазмаз шәаҳәаҩ хазынан. Уи лыҩны иаҳтәарҭан, иаҳгыларҭан ирацәаҩӡаны аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Аибашьра ашьҭахь ихьанҭаз, илашьцаз ҳаԥсҭазаара цәымза лашаран иалыԥхон Лиудмила Лагәуаԥҳа луадақәа ирдәылыԥхоз алашара, лара лгәы иахылҵуаз аԥхарра. Арҭ ажәақәа зыршаҳаҭу алоуп уи еизылгоз аинтеллигенциа рхыԥхьаӡараҿ есымша иҟаз Марина Шанааԥҳа. Ҳбыҳәоит ҩбаҟа ажәа ҳабҳәарц. Это человек большой души, огромной энергии человек, красивый, обаятельный. Она была член Центрального комитета у нас, член бюро Компартии. Она долгие годы возглавляла городскую организацию. У этого человека никогда не закрывалась дверь. Буквально она всегда, вот нет человека, кто не побывал у неё в квартире. С такой душой, с такой энергией собирала всех людей, всех профессий, хотела узнать от всех всё, у кого что на душе. И это всё было сопровождением, музыкальным сопровождением. Вы говорите о тех людях сегодня, которые должны, мы знаем, но нас не будут, должны знать наши дети, они будут читать эти книги. Ахьанҭарақәа рҿаԥхьа зхы лазмырҟәыз, абас ахьӡуп акомпозитор Тото Аџьапуеи ашәаҳәаҩ Лиудмилеи Кәыпраа ирызку анҵамҭа. Аибашьра ашьҭахь, Ахбиуга ахәы ҳаракыраҿ иҭахаз рыбаҩқәа раагаразы ҳанхалаз, Лиудмилеи Тотеи рыҷкәын иԥсыбаҩқәеи иԥсымаҭәеи ргәыдкыланы ашәа рҳәеит. Ари ахҭыс хашҭша акәымкәа, аҭоурых аҿы иаанхо акоуп. Ари ҩаԥхьа ишьақәнарӷәӷәоит арҭ ауаа рыӷәӷәара, арыцҳара аҿаԥхьа рхы шыладмырҟәуа, агәкаҳара хара ишацәгыло. Ажәа лаҳҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла иреиӷьу ашәаҳәаҩцәа ируаӡәку Лиудмила Ерасҭа-иԥҳа Кәыпраа. Когда мы поднялись, я увидала его останки. Я собирала их. Конечно, было не до пения. Катерина поднялась, увидала моё состояние, говорит: «Люда, ты не сможешь». Но, посмотрев на неё, на её камеру, человек делает историю о наших сыновьях. И я не имела права, мы не имеем права склонить голову, мы не имеем права показать свои слёзы. Мы перед их памятью должны быть сильными, должны быть смелыми. И это дало мне в тот момент. И сын как будто шепнул: «Мама, пой это для нас». И мы, конечно, пели, но песни бывают разные. Бывают песни радости, бывают песни горя. Память о них пускай будет вечная. Катерина, тебе огромная благодарность, низкий поклон. Желаю тебе здоровья и в дальнейшем, чтоб ты создавала много-много книг, как сегодня ты создала великую книгу. А нашим погибшим пускай народ помнит вечно, вечно живые, всегда молодые. Вечную славу поёт вам народ. Доблестно жившие, смерть победившие, память о вас никогда не умрёт. Ан ҳаԥсадгьыл Аԥсынра, хаҵарыла уеиқәзырхоз, ҳтәыла иақәлаз Ҭархалан, Ахбиуга ашьха зышанхоз, аџьнышқәылаҩ дықәыргеит, зтәыла аиааира зымшаԥхоз, ахәымра рылдыршеит зыԥсҭазаара иамеигӡоз. Горец, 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 аԥсуа ҵеи фырхацәа, хашҭра рықәым дара, рашәа хеилоит Аԥсынра. Абасоуп ишыҟоу анацәа, абацәа, зҵеицәа аибашьраҿ иҭахаз. Абас шәыӷәӷәоуп шәара, аҵәыуара ахаҭыԥан ашәа шәҳәоит, шәыбжьы ҭыган, ажәа ҳашәҳәоит. Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегь шәара шәрылахәуп. Аибашьра аныҟала нахыс, сара исҩызцәа гәакьақәоу, исаҳәшьцәоу, иахьеи уахеи исыдгыло, сзыдгыло, зыҷкәынцәа ҭахаз анацәа роуп. Акалам кны аҩра саналаго раԥхьа сзызхәыцуа, анаџьалбеит, жәак ала акәзаргьы, џьара акала убри лыхәра ахәырбӷьыц сзақәҵома ҳәа. Абра азал аҟны итәоуп зҵеицәа ҭахаз анацәа. Заира Лагәлаа Џьапуаԥҳа. Зҵеи заҵә ҭахаз, аха зҽырӷәӷәаны аԥсҭазаараҟны ԥхьаҟа ицо, иахьеи уахеи сывагылоу, исаҳәшьоу. Ема Ермолова, Гәдоуҭа анацәа рхеидкыла еиҳабу, зҵеи заҵә ҭахаз Алхас Герзмаа, уи ифырхаҵара еиҳаны лара афырхаҵара ҟалымҵаӡеи, зегь раԥхьа дгыланы, адунеи ҳАԥсны ахы-аҵыхәа иахьеи уахеи иахьӡу абзиарақәа рзыҳәаны аусқәа ирҿу Ема Ермолова, афырԥҳәызба. Абра дышәсырдыруеит Лиуда Бебиа. Абри лыԥшәма Зураб Бебиа ианвартәи ажәылараҟны аӡнырцә инхаз, аӷацәа изааигәахо даналага, зхы иагәыдҵан зҽызшьыз, аӷацәа инапаҵаҟа сҟалар сҭахым ҳәа афырхаҵара аазырԥшыз, уи инақәырццакны лыҷкәынгьы, сашьа, саб ишьа зуеит ҳәа дахьцаз, иҭахаз Амиран Бебиа. Шәлыхәаԥш, иахьа лара лгәы камыжькәа лыӡӷабцәа ааӡаны ҳАԥсны иалалыргылеит. Абра шәхәаҟны ижәбоит, убысҟан лыԥшәмеи лыҷкәыни ианҭахаз, лыӡӷабцәа хәыҷқәан, ҩба-хԥа шықәса зхыҵуаз рфотосахьақәа, дара иахьа иԥшӡаӡа иҳалагылоуп. Спасибо, спасибо большое. Тамара Аҩӡба, ҳара ҳахьӡырҳәага, ари анацәа гәымшәақәа ачҳара дуӡӡа аазырԥшыз ҳанацәа роуп. Иҭабуп, Тамара, баԥхьа ҳхырхәоит, бара беиԥш иҟоу ан аҵеицәа ссирқәа ҳАԥсны иахьазылааӡаз. Убыс еиԥш ирацәаҩуп араҟа иҵегь аишьцәа, аиҳәшьцәа, анацәа. Иҭабуп, зегьы шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Аԥсны зхы ақәызҵаз Иури Руслани Џьынџьалаа, урҭ раб Аԥсны афырхаҵа Родион Џьынџьал, ран Хьыкәа Аиба. Ҳаиқәшәара иалахәуп Афон ақалақь ахада, аибашьра аветеран Феликс Даутиа. Ҳшәыҳәоит, арҭ афырхацәа рҭаацәа шәраԥхьагыланы асценахь шәааирц. Родион Џьынџьал иԥшәма Аиба Римма Гәыгәа-иԥҳа. Арҭ аҭаацәа нага бзиа ракәын, ахәыҷқәа бзианы изааӡо, аԥсҭазаара бзиа избоз, аҵара бзиа дырҵеит, аха Родион Џьынџьал аибашьра иалагаанӡагьы абарҭ ақырҭцәа аполитика Аԥсны имҩаԥыргоз иаҿагылаз дыруаӡәкын. Иахьа ҳазҭгылоу, ҳазцу ауаа аҭаҳцәара, Џьынџьалаа рҭаҳцәала Аԥсны зегьы аамҭа цәгьа инҭагылаз, ҳаԥсуа ҳаанхо ҳзымдыруа ҳаныҟаз, раԥхьа игылаз ҭаҳцәароуп. Родион иҷкәынцәа ҩыџьагьы иаргьы ҽнак аҩны дымтәаӡеит. Уи џьоук иҟан убас, нас апересменкақәагьы ҟаҳҵон, зегь ҟаҳҵон, аха даараӡа иуадаҩын абарҭ аҷкәынцәа роума, раб иоума, шәца иахьа аҩны, ӡык аншәықә, хәыҷык шәыԥсы шәшьа ҳәа ирауҳәаргьы, рхәы иаҭәаршьаӡомызт. Убас еиԥш ахы инаркны аҵыхәанӡа еицеибашьуаз ракәын, аха иамуит, Аҷкәынцәа ҭахеит, аб даанхеит, иаҳҳәоит. Ҳхы лаҳарҟәуеит ианакәзаалакгьы ани аби рҟны. Шәыҷкәынцәа ҭахеит, ҭахеит ҳаҷкәынцәа, аха урҭгьы ҭаханы аиааира ҳзымгар акәын. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳхылаԥшҩы иҟынтә. Катерина аԥхьара игылан, иҭабуп. Иҭабуп. Иҭабуп даара. Аԥсуара ӷәӷәоуп. Иҭабуп. Ҳаргьы ҳамҭакы. Иҭабуп. Шәаԥхьа ҳхырхәоит шәара, Аԥсны ахьчацәа ҳзызааӡаз. Аҷкәынцәа иааргаз аиааира инагӡазааит. Ҳаԥсынрагьы Анцәа иџьшьоуп, аиааира ҳамоуп, ахьԥшымра ҳамоуп, рааԥсара башамхеит. Ақәнага иақәшәо Аԥсынра Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп зегьы. Ашәҟәы анаҩстәи адаҟьақәа изкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан, Дәрыԥшь инаркны Берлинынӡа инаӡаз аибашьра аветеран, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩ Иван Лакрба. Зыхьӡ зыжәла еидкыланы ирҳәоз, дышҭауад-хылҵшьҭра зымҩашьахуа, зыԥшреи зсахьеи рылагьы инарылукаауаз аԥсуа хаҵа нага, зқәыԥшра шықәсқәа аибашьра амца иаӡрыжәыз, зыуаҩыбжара аамҭа нахыс аԥсуа культуратә ҟазара иазааԥсоз иакәын Иван Ҭамшьыгә-иԥа Лакрба. Убас игәылҭәаан, зхаҿсахьа абри ашәҟәаҿы иаарԥшу Аԥсны жәлар рартист Виолетта Ман абра ҳаиԥылара далахәуп, иҭабуп ҳәагьы лаҳҳәоит аамҭа ԥшааны дахьааиз. Ари ашәҟәаҿы еиҳа иҭбаау ацәаҳәақәа рызкуп Аԥсны иеицырдыруа аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿ зыӡбахә ҳәоу Константин Константин-иԥа Озган изку аочерк иагәылоуп ажәеинраалак, уи даԥхьарц ҳлыҳәоит Константин Озган имаҭа, Очамчыратәи аԥсуа школ ахәбатәи акласс аҵаҩы Валери Перцхлиаԥҳа. Зыхьӡ нагоу, зажәа нагоу, Ерцахә, ашьха еиԥш иҳараку, зыжәлар рыгәҭа еснагь игылоу, ҳажәлар зыхьӡ рҿаку, жәак мацара ауаҩы данақәӡуаз, ажәа уҳәаанӡа ианҿахҵәоз, зажәеи зуси рыла ихьамҵуаз, зажәа зыжәлар еиқәнархоз, амилаҭ қәԥара иалагылаз, зыжәлар рыгәҭа ибылуаз, аха амцаԥшь иалҵраа игылаз, зыжәлар зманы ԥхьа ицауаз, жәынгьы ҿангьы зыбжьы ҳхыҩуаз, зажәа ҟәыӷа ианахәҭоу иҳәаз, аԥсҭазаара ашьҭыбжь зныруаз, иаша мҩала здунеи ишаз, аџырд иеиԥшуп амца иаӡрыжәыз, амца амцаҿы ибылӡом, Аԥсны знысыз ауп дызнысыз, аҭоурыхтә мҩа нҵәаӡом. Иахьагь иажәа шыҟац иҟоуп, иажәа ԥхылдоуп, иажәа ԥшьоуп. Иахьагь ижәлар рыгәҭа дыҟоуп, иажәа деижьом, играгоуп. Ас еиԥш иҟоу ахацәа злиааз, ҳмилаҭ иақәума аԥсра? Ихьӡ рыцзаауеит дызлиааз, иҭоурыхуп ихаҿра. Зыхьӡ нагоу, зажәа нагоу, Ерцахә ашьха еиԥш иҳараку, зыжәлар рыгәҭа еснагь игылоу, ҳажәлар зыхьӡ рҿаку. Абра итәоуп Аԥсны афырхацәа, аибашьра ду иалагылаз. Абарҭ рзоуп зегь раԥхьа иргыланы зегь шыҟаҵатәу. Абарҭ ранацәа, абарҭ рабацәа иҭахаз, иахьа зыԥсы ҭаны иҳавагылоу, ианшәа ас иҳәоит, аибашьра иалҵны, аԥсадгьыл иахьа иалагылоу Анцәа абзиара шәзыҟаиҵааит. Агәымшәара ҟамҵаӡакәа, аибашьцәа брывагыланы, аҭоурых аҿы иаанбашьыз ашьаҭа, ари даара акрызҵазкуа усуп. Иҵегьы ибзианы лыӡбахә сҳәон саҳәшьа Екатерина, аха абра саргьы саламзар, саргьы саламзар, иҵегьы ибзианы исҳәон, иҭахаз џьнаҭ гәалаҭа рымазаат, зыԥсы ҭаны аԥсадгьыл иаҵагылоу иахьа абзиарақәа шәыман Анцәа иҟаиҵаат. Ауаҩы адунеи аниԥсахлак, акыр шықәсқәа рнаҩс, дызхаҭарнакыз ижәлар деиҭаргәалашәан, ихьӡ анаӡаӡатәра рҽазыркзар, уи зыхьӡ камшәо дыруаӡәкуп, ижәлари иԥсадгьыли рзы иибаз аџьабаа ихаҳахоит, иара иџьабаагь бзабаахоит ҳәа уҳәаратәы ихаҿсахьа анылоит аҭоурых. Абас еиԥш иҟоу дыруаӡәкын аҳәынҭқарратә усзуҩы Астико Гәарамиа. Иреиҳау насыԥуп ауаҩы даныҟам ашьҭахь ихьӡ-иԥша иацызҵо ахшаран иҭынхо. Убас иахьа Аԥсны изхырҽхәо ҵеироуп Астико Гәарамиеи Ҭина Шармаҭи рыхшара, рыԥшьҩыкгьы. Ахәышәтәыҩцәа Алла, Леила, аиуристцәа Лана, Лиана Гәарамиаа. Ҭина Шармаҭ лмаҭацәа 11-ҩык, урҭ рыхшара даҽа ԥшьҩык иахьа дрылагәырӷьо дыҟоуп. Лара Ҭина Константин-иԥҳа лакәзар, акыр шықәсқәа раахыс Аҟәа ақалақь аҿы Иуа Коӷониа ихьӡ зху акультуратә центр напхгара алҭоит, аԥсуа культура аларҵәараҿы лџьабаа рацәоуп. Схаҭала сареи ҳҭаацәеи ҳзыҳәан кыр зҵаазкуа, Аԥсны иреиӷьӡоу рхыԥхьаӡараҿы аҭаацәара ирызку адаҟьа ахьаанхо ҳа ҳзыҳәан, уи изаанхо ҳа ҳзыҳәан акәӡам. Уи иахааным иззымдыруа абиԥара, ҳаԥхьаҟа абиԥара роуп. Кырӡа аҵанакуеит, сабду дызусҭада ҳәа амоҭа абри ашәҟәы аашьҭихыр, уи иаҳәоит аҭоурых, аҵакы ӷәӷәаны измоу, ари аҭоурых ахаан азыҳәан инхоит, уи баҟаны наӡаӡа иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Иӡбахә нарҭбаан иҳәоуп Руслан Иазыџьба. Уи аамҭа нымкәа иԥсҭазаара далҵит. Ҳара ҳаиқәшәара иалахәуп иахьа Руслан Иазыџьба иӡӷабцәа, иҭынхацәа, иҭабуп идуӡӡан. Ауаҩытәыҩса ихыламырҟәыкәа ауадаҩрақәа дыриааиртә иҽырӷәӷәаны, иламыс џьара акала имырхәашьыкәа, иԥсҭазааратә мҩа дзанысуазар, уи иреиҳау насыԥзар ҟалап. Ус еиԥш иҟоу аԥсуа хацәа нагақәа дреиуоуп аӷәӷәареи, ахачҳареи, аҟәыӷара ҵаулеи есымша изцу, аамҭа инаҭаз иалыршан ԥсыцқьала зыжәлар рымаҵ зуа Виачеслав Михаил-иԥа Цыгәба. Виачеслав Цыгәба иԥсҭазааратә мҩа инарҭбааны иазгәаҭоуп ҳазлацәажәо ашәҟәы аҟны. Сара ус сыԥсҭазаараҿы исыԥхьаӡон, ажәлар ргәеисыбжьы змаҳо, ажәлар иахьеи уаҵәи значит, абас ирылагыланы, ирыгу ирыбзоу зымдыруа акабинет аҿы дтәаны амацара, ҳАԥсны алахьынҵа дыҩнахааны ишьақәырхараны иҟам. Абас акәын есымша амца иҿықәыҳәҳә дшыҟаз аԥсуа патриот ду Лиосик Ахиба. Аҽыԥсыр адәы ҭынхоит, ауаҩы дыԥсыр иус, иажәа. Убас еиԥш зажәеи зуси инхаз, зхы инаркны зшьапаҟынӡа ԥсуарала иеибаркыз, аԥсуара зегьы иреиҳаны избоз иакәын аҭоурых аҿы даанхоит Лиосик Ахиба. Уажәы маҷк шәгәы арҿыхарц азы ажәа ииаҳгап ашәахь. Ашәа ҳзылҳәоит Саида Габниаԥҳа. Саида лашәа рзылкуеит анацәа зегьы. Сара ажәада сеилызкаауа, ба боуми, сан, са сыхәшьарақәа гәыкала иреигәырӷьо, сан, бара быччаԥшь сгәаҵаҿы еснагь иҭоуп. Бара бажәа ҟәанда сахьцалак исыцуп, быбзиабара сахьчоит сара сзы. Ари ашәҟәаҿы иреиҳау аҭыԥ ааннакылоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра афырхацәа ирызку адаҟьа. Ара иаҳԥылоит абас еиԥш иҟоу иҭбаау анҵамҭақәа. Абжьыуаа рыҷкәынцәа, Тҟәарчалаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан, Афонаа, Џьырхәаа, Оҭар Хьециа анапхгара зиҭоз амилициа ргәыԥ, абаталион Каскад, Артур Исаханиан, Анҭиаа рҭаацәара, Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа, агоспитальқәа русура, агәыԥ Дельфин, Кама Лашәриаԥҳа, абаталион Горец, Ианартәи ажәылара, Ҭхьынаа, Ешыраа, Ҭараа, Бармышьаа уҳәа реибашьратә мҩақәа. Зегь хаҭа-хаҭала рзааҭгылара акәым, ара зыӡбахә ҳҳәоз зегь реиқәыԥхьаӡара мацарагь уадаҩуп, аха абра иалаҳкаарц ҳҭахуп ашәҟәы автор, Аԥсны афырхаҵа Мераб Кьышьмариа изку лочерк, злахлыркәшо уи зылкыз лажәеинраалала. Уи даԥхьоит ажурналист қәыԥш Афина Ажьиԥҳа. Аамҭа аншәарҭаз згәы мыҭрысыз, раԥхьа игылаз агәы зызҭаз, ахра аҿҟьара шәынтә иаҿысыз, аибашьра амца шәынтә изхьысыз, ахаҵа ихаҵа иакәны ишаз, афырхаҵара зчаԥаз, иахьагь абџьар даҵоуп дшаҵац, иахьагь армаҭәа ишәуп, ҭынч аԥсшьаха мап имаӡац, сааԥсеит ҳәагьы мап имҳәаӡац, иахьыҭшәароу иадышьҭуп, доуҳа ӷәӷәала деибаркуп. Аԥсынтәыла ахаҵа ихаҵа еснагь дақәын ус иаԥын, уи иҿиашьа, ԥхьаҟа ицашьа, ижәлар рзы ихамеигӡашьа, еиҵагылоу рзы дҿырԥшуп, абиԥарақәа рзыҳәан ихьӡуп. Убас, зыжәлар зыхьӡ рыцло иакәны дыҟоуп, ус даанхоит. Ар рԥыза, аруаҩ гәымшәа, аԥсҭазаара акырӡа иԥызшәа, ахаҵа ихаҵа иакәны ишаз, афырхаҵара зчаԥаз. Абра ирацәаҩны иалахәуп аибашьра аветеранцәа. Ирацәаны иааит аҷкәынцәа еибашьуаз ранацәа. Ааигәа лыԥсҭазаара далҵит Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа ҳәа. Даара дыссирын аԥҳәызба, медиаҳәшьан, аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа иалсыз дреиуоуп. Амилициа архәҭаҟны деибашьуан, Касиан ижәлан. Иԥшәма ԥҳәыс абра дыҟоуп, иҭабуп ҳәа лаҳәоит. Иҟами, Анцәа иџьшьаны, иҭахаз рыдагьы зыԥсы еиқәханы амцашыра иалҵыз. Убырҭ маҷк иаҳцәынхазшәагьы иҟоуп, избанзарны, абри иҭахаз ҳрыхьӡандаз, иҭахаз ҳрыхьӡандаз ҳәа есымша иаҳа ҳхырхарҭа уахь акәын иахьыҟаз. Абра еицны иааит Џьырхәаа рҵеицәа. Сшәыҳәоит, шәнагыланы азал аҟны шәхы дшәырбарц, Џьырхәаа рҵеицәа аибашьра иалахәыз. Абра дааит Ҭемыр Кәарҷиа ҳәа, иара 17-18 шықәса зхыҵуаз арԥыс, аибашьра хбиук иеибашьуаз, иан абра дтәоуп, дыжәбар сҭахуп, иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳа ҳаиҳабацәа, амҩа ҳақәызҵаз, ҳара ҳаибашьратәы убранӡа амҩа иаша ҳақәызҵаз аҵарауаа, ҳара ҳҭоурых ныҵҵааны иазырбаз, иахьагьы абас иҟаларатәы иҟазҵаз аҿар ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳара ҳаҵкыс еиӷьны аԥсҭазаара, ҳа ҳаҵкыс еиӷьны апатриотизм шәылаҵаны, иҟаларатәы абас амч Анцәа ишәиҭааит, аҿар. Арҵаҩра, ааӡара знапы алаку рдаҟьа аатуеит Аҟәа ақалақь иаҵанакуа абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз ирызку анҵамҭа ҭбаа ала. Абри аочерк аҩра саналагоз, сааҭ зыԥхьалаз лоуп, усҟантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь ахадара аҵара аусбарҭа напхгаҩыс иҟаз Асҭанда Заур-иԥҳа Ҭаркьыл. Уажәы арахь иааирц ҳрыҳәоит арҵаҩцәа аибашьра иалахәыз, иахьагьы зырҵаҩратә уалԥшьа назыгӡо. Аԥснытәи аҵареи анаукеи, аҵара зҵо аҿари рзанааҭ еидгылақәа республикатә комитет анапхгаҩы Игор Рурик-иԥа Ладариеи лара Асҭанда Заур-иԥҳа Ҭаркьыли ражәалагалала иахьа иӡыраҳго ашәҟәы аахәаны ҳамҭас арҵаҩцәа аибашьра иалахәыз ирырҭарц рыӡбеит. Урҭ ашәҟәқәа рнапаҟны дыркразы дааҳаԥхьоит лара Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа лхаҭа. Сгәы иаанагоит, иҳааӡо аҿар апатриотизм рылааӡараҿы ари ашәҟәы адаҟьаҿы иалкаауа аҭыԥ ааннакылоит, ҳахәыҷқәа рзгьы ирҵага шәҟәуп. Абиԥараҿы арааӡаҩ, абас ахьӡуп анаҩстәи аочерк. Уи егьлызкуп арҵаҩы, анапхгаҩы Дона Малиаԥҳа. Пицундатәи абжьаратә школ адиректор Дона Таҷ-иԥҳа Малиаԥҳа лусԥшьа арҵаҩра илзанааҭуп ҳәа мацара акәымкәа, илыԥсҭазаароуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Ас еиԥш ахьӡ змоу алыԥшаахқәа ҳашәҟәы сара сахьану даара иҭакԥхықәу усуп сара сзы. Сагьацәыԥхашьоит, избанзар еилыскаауеит сара саҵкьыс изахәҭоу шыҟоу ашәҟәанылара. Шаҟаҩы ииасхьада, имҩасхьада, ажәа рхызҳауа дыҟамкәа. Убас еиԥш иалкаау рҵаҩны аԥхьаҩцәа лыӡбахә ралҳәоит ашәҟәы автор Асмаҭ Лагәлааԥҳа. Уи 10-тәи абжьаратә школ аҟны аматематика азы дырҵаҩуп. Аԥсны аибашьраҿ дҭахеит лыԥшәма Бонда Бибиа, аха лара лгәы камыжькәа, лусуреи лҭаацәеи еидбаланы илааӡеит ҩыџьа аҵеицәа хазынақәа. Уигьы азмырхакәа, лара дышматематикугьы, ашкол аҿы ашәаҳәароума, акәашароума, акультура иадҳәало, иамҩаԥырго зегьы лара лнапхгаралоуп ишыҟоу. Абра иахьа «Алыԥшаахқәа» ахьӡуп шәышәҟәы, абри аҩыза ауаа нагақәа зыхьӡ-зыԥша наҩхьоу, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵо ауаа рыӡбахә ахьырҳәо, ҳАԥсны ахьӡ ҭызгахьоу ауаа рыӡбахә ахьырҳәо схы кнысшьоит. Абарҭ зегь срыгәҭылакны сыӡбахә ахьышәҳәаз ҭабуп. Ашәҟәы ҵоуп даараӡа, схәыҷқәа, сҵаҩцәа, ҳҭаацәа, ҳҭахцәа зегьы-зегьы аԥхьеит. Схәыҷқәа, сҵаҩцәеи сареи ҳахьӡала ашәа, лафашәоуп, ишәыдаҳкылар ҳҭахуп Славик Амиџьба иашәа, ажәақәа Алик Логәуа, «Ацҳа аӡы иагеит». Ацҳа хыҵит, ианбатәиу исымдыруа, ашәа ҟаиҵоит. Сарц иҭахушәа иҽынеихахуеит, саасҭахушәа еилырбаауеит. Абасала абра ҳаицыҟоуп, икыдҿарнакуаауеит. Нырцәи-аарцәи еимаздо ацҳа аӡы иаганда ҳәа ҳаԥшуеит. Иҭбаау аԥсуа ҭаацәарақәа дахьрылацәажәо ажурналист иалылкаауеит Мықә инхо Аршба Ладикәа иҭаацәара, Оҭҳара ақыҭан инхо Анатоли Аиба иҭаацәара, Аҭара Иван Шьыма-иԥа Кәыҵниа иҭаацәара, Кәтол Ҷаӷьыцқәа Ӷәаниа иҭаацәара, Арасаӡыхь Уарлам Махаз-иԥа Амыџьба иҭаацәара, Тамшь Гьаргь Бжьаниа иҭаацәара, Бзыԥҭа инхо Агрба Закан иҭаацәара, Џьырхәа инхоз Шамил Қапба игәараҭа, Ҟәланырхәа Қьаазым Смыр иҭаацәара, убас иҵегьы. Ҳаԥсуа ԥсҭазаара еиҵыҵырц азыҳәаны, ҳаԥсадгьыл аҟны ҳаԥшәыман ҳҟаларц азыҳәаны изҿыԥшхьоу ҭаацәарақәоуп абарҭ зыӡбахә шәаҳҳәаз. Аҳамҭа аҽыҩқәа адыр ирҳәоит, ажәхьа рҳәоит, амашьына рҳәоит, аха уи ииасуеит. Имиасуа аҭоурых ауп, аҭоурых иазынхаз ашәҟәы абра ҳаԥхьа иқәуп. Ҳаҷкәынцәа зыԥсадгьыл шьала изкәабаз, мцабзла изрыцқьаз, амилаҭқәа ыршанханы, абас еиԥш аԥшӡараҿ ҳзаазгаз, џьанаҭк урҭ рымазааит. Урҭ ршьоуцәа саашәыкәыхшоуп, шәаԥхьаҟа аизҳара дуӡӡақәа Анцәа ишәаҭәеишьааит. Абра иахьа абас ҳаиқәшәаратәы, абас ҳаиқәзырхаз, убарҭ пату рықәҵаны, изааӡаз ранацәа, рабацәа иахьа шәрыԥхьаны, абра иахьтәоу рыхәыҷқәа ҭамхошәа убас ргәалара ҟазҵаз, убас алшара шәызҭаз, ҳазшаз иоуп, наҟ-наҟгьы абас алшарақәа шәоуа, шәгәы бзианы, Аԥсны шәымхәа Анцәа шәҟаиҵааит. Сызлахәыз, апоезиа шәаԥшьома, аԥсуа иашҭа аҿома, ари даҽа 100 шықәса рнаҩсан, 120 шықәса рнаҩсан акәзаргьы, уи иҭоурых, ихылҵи, иԥашәи, дад зегьы зҳәо атема цәыргацәа уҭахызар, ашәҟәы иԥшӡаӡа, иара иахьцәыругагьы агәахәара ду наҭо иҟоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас еиԥш аҩымҭа хазына ҳзаԥызҵаз, наунагӡа иаҳзынхо ҭоурыхтә ҟәыхуп. Абра иалахәуп иҵегьы, зегьы реиқәыԥхьаӡарагьы сцәыуадаҩуп, иҭабуп даара ҳәа ҳҳәо, абри Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеранцәа рыхшарагьы. Уажәраанӡа зыхьӡ ҳҳәаз Иван Лакрба иеиԥш абри еицырдыруаз уаҩын Виктор Тәамба ҳәа еицырдыруаз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран. Абра иԥҳацәа, имоҭацәа алахәуп, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Виктор Тәамба, ари Дәрыԥшь ақыҭан инхоз, аибашьра дуӡӡа аҟны афырхаҵара дуӡӡа аазырԥшыз, уи анаҩс араион ашьҭыхраҟны, ақыҭа ашьҭыхраҟны Константин Озган ивагылан иарӷьажәҩацәа иреиуаз иакәын. Убыс еиԥш абра ирацәаҩны иҳалахәуп, убыс рыхшара зегьы ашәҟәы аҟны иарбоуп, убри аҟынтәи џьара аӡәы сыхшыҩзышьҭра шәысымҭазаргьы, ҳаҭамзааит даараӡа. Акалам зку дазусҭзаалак, зегь ҳзы инасыԥуп, иагьҭакԥхықәроуп. Аԥсны раԥхьатәи ахада, ҳажәлар рыбзиабара ду иаԥсахаз Владислав Григор-иԥа Арӡынба изкны ажәаҳәара. Аибашьра ашьҭахь иҭсыжьыз ашәҟәқәа зегьы рҟны, иахьеизыраҳго ашәҟәгьы иналаҵаны, гәацԥыҳәара дула, зыхьӡ зҳәо, зыхьӡ аҳҳәо иакәны дыҟоуп, ус дагьаанхоит Владислав Арӡынба. Ари ашәҟәы аҟны гәыблыла лыӡбахә ҳәоуп Владислав иан Надежда Иазыџьбагьы. Ари ашәҟәаҿы еиҳарак сазааҭгылар сҭахуп сара. Ажәлар рҿы иҟоуп ус аӡыргара змоукәа иаанхаз афырхацәа рацәаӡаны, аха урҭ аҭоурых аҿы рџьабаа дуӡӡан, Лиосик Ахиба иеиԥш иҟаз, иара иҩызцәа ивагылаз, Саида Делба леиԥш иҟоу ацәаҳәақәа ззылкыз, Ирина Ҭыркьылԥҳа леиԥш иҟоу ацәаҳәақәа зызку, акакала еихаршәу уҿанынухалак, ԥсҭазаара дуӡӡак уаланагалоит. Рыԥсы ҭоушәа рхаҿсахьақәа уаԥхьа игылоит, аха абри ашәҟәы аҭыжьра еснагь иацуп ауадаҩра. Уи аҭыжьразы автор иҩрадагьы лхашҟа илгозароуп уи аԥсҭазаара зларбаз ауаа рхаҿсахьақәа ҳбарц азы. Ашәҟәы аҵыхәтәантәи аҟәшаҿы иалаҳкаауеит Сергеи Багаԥшь изку агәалашәарақәа. Аԥсны аҩбатәи ахадас иҟаз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аҵыхәтәантәи иофициалтәыз иныҟәара акәхеит Ҭырқәтәыла иҟазаара. Уажәы ишәыдаҳгало авидеонҵамҭагьы еиҭашәгәаланаршәап изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз, зыжәлар рыбзиабара ду иаԥсахаз Сергеи Багаԥшь аҵыхәтәантәи иныҟәара. Иахьатәи иацтәи амш сазыҳәан зегьы сеиҳау сеишәасҳәоит. Абри Бигәааԥҳа ахәыҷы ԥсышәала дызцәажәоз. Абри зегьы иреиҳауп. Аполитикоума, аибашьроума, иааҟаҳҵаз зегь абри ирызҳауп, иеиҳауп, избанзар, ҳара ҳбызшәа мыӡроуп, ҳаԥсуара мыӡроуп. Замечательная книга, чудесная книга, с большим содержанием, прекрасно иллюстрированная. Катя, я думаю, что каждый персонаж этой книги, кого мы там видим, жил, творил, горел, работал для своей родины, для своего народа. Также и Сергей Васильевич. Также и он жил, работал, горел для своей родины. Абри ашәҟәы еиднакылоит 500-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны иалкаау аҵеицәа рхаҿсахьақәа. Урҭ рыхьӡқәа еимырдалап абиԥарақәа, абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәеи афильмқәеи рыбзоураны. Урҭ еимыздаша абиԥарақәа иҳаҵагылоу рхаҭарнакцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша астудентцәа абра азал аҟны иҟоуп. Ҳшәыҳәоит арахь шәааирц. Уаҵәы иҳаҵагылараны иҟоу аԥсуа журналистцәа роуп. Урҭ ҳажәа ҳамдан, ҳара иаҳзынамыгӡаз иацҵаны, ҳара заарԥшра ҳахьымӡаз иахьӡаны ишынарыгӡо агәра ҳгоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аинтернет ахархәара анцәырҵ, ашәҟәқәа гәыгәҭажьуп, агазеҭқәа ирыԥхьом ҳәа иҟоу, аха уи сақәшаҳаҭым, иахьаазаалакгьы ашәҟәы аинтерес змоу ҳаԥхьоит, ҳшаԥхьогьы агәра шәсыргарц сҭахуп. Аинтерес змоу ашәҟәқәа ҳанысҳәа, абри иахьа еицырааго ашәҟәгьы алыԥшаахқәа убарҭ иреиуоуп. Аԥхьацәа иахьа, уажәоуп ианӡыраҳго, аха аԥхьаҩцәа рацәахахьеит. Изҭаху ашәҟәы даара ирацәоуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит убри азыҳәангьы. Егьыс анаҩсан исҳәарц исҭаху ашәҟәы зыӡбахә ҳҳәо аԥсуа ҵарауаа, аҳаибашьцәа, зхатә џьабаала инхо ауааԥсыра. Убарҭ ҳрылакны аҿар рдаҟьақәагьы ахьааз даара ҳара ҳзыҳәан акраҵанакуеит, ҳазгәдууп. Ҳарҭ аҿар ҳахьаазаалакгьы, аиҳабыратә абиԥара иҭшәыжьуа ашәҟәқәа ҳара ҳзыҳәан хшыҩрҵаганы иҳамазаауеит, иҭабуп. Ҳара, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа ҳзы инасыԥуп, даараӡа акраҵанакуеит, иагьгәырӷьароуп, иагьдыррарҳагоуп абас еиԥш иҟоу аӡыргара ҳахьалагылоу. Иара убас ҳа ҳзын инасыԥуп иахьа зышәҟәы ӡыргара мҩаԥысуа Екатерина Гьаргь-иԥҳа ҳара дахьҳарҵаҩу. Сара хаҭала сҩызцәа рыхьӡалоуп ишысҳәо. Абри ашәҟәы раԥхьаӡа акәны ҳаудиториаҟны ианнеи, уаҟа иреиӷьу аҭаацәарақәа ируакуп ҳәа зыӡбахә ҳәоу Аираа рҭаацәара руаӡәк рыԥҳа ҳкурс аҟны аҵара лҵоит. Абри ашәҟәы раԥхьаӡа акәны лнапаҟноуп иахьаҳбаз. Иахьааҳартуаз, ҳахьахәаԥшуаз, ҳахьаԥхьоз, убас еиԥш иҳадаҳкылеит, иеиуеиԥшым абиԥарақәа еидызкыло шәҟәны иҳаԥхьаӡеит. Ҳарҭ, ажурналистк иаҳасабала ҿыц ашьақәгылара иаҿу ҳзы инасыԥуп Екатерина Гьаргь-иԥҳа дахьҳавагылоу. Ҳара иаҳбоит имҩаԥылго аусмҩаԥгатәқәазаалакгьы есымша ҳашлывалыргыло ҳара. Абас еиԥш аӡырга роума, егьырҭ араион аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа роума, еснагь илывалыргылоит ажурналистцәа ҿарацәа. Иҭабуп идуӡӡаны. Сара ауниверситет аҟны саныҟоу, аҿар аҟны саныҟоу, сааԥсаӡом, сыԥсы нысшьоуп дара рҟны саныҟоу. Абра дыҟоуп ҳдекан, Оҭар Платон-иԥа Ӡиӡариа, уи ибзианы идыруеит, астудентцәа арҭ ҳара иҳаԥсҭазаароуп. Уаҵәы ҳаԥсҭазаара аҵәатәышьа аҟны иаҵагылараны иҟоу, ҳкалам ҳамдан ҳазхьымӡаз назыгӡо роуп, ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абра иахьа зхы алазырхәыз зегьы. Ҷыдала иалкаан иҭабуп ҳәа расҳәоит амобилтә еимадара А-Мобаил ацхыраара ахьыҟарҵаз азы. Ашәҟәы ҳамҭас иаҳҭар ҳҭахуп Борис Беслан-иԥа Барцыц, А-Мобаил еиҳабу напхгара азҭо, иара убас амобилтә еимадара амаҵ азызуа ҩыџьа аӡӷабцәа исыдгылаз, исыцхрааз, сеилызкааз Марҭа Ҭыжәԥҳаи Ада Адлеиԥҳаи иааир ҳҭахуп, абра иҟазар, ашәҭқәа рнапаҟны ираҳҭар ҳҭахуп.